Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC masana wano muli ndine Mphatso Tebulo. Poyamba nayi mitu yake. President Chakwera watseka zokambirana za nyumba ya malamulo ya makumi asanu 50 kuyambira pa 8 Januwale chaka chino. Bungwe losunga chakudya la National Food Reserve Agency NFRA lati ili ndi mapulani ogula chimanga chowonjezera chokwana matani pafupifupi 9,000 kuchokera mdziko la Tanzania. Ndipo chuma cha kampani za pamsika wa masheya chakwera kufika pa 9.3 trillion kwacha mchaka cha 2024. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera watseka zokambirana za nyumba ya malamulo ya makumi asanu 50 kuyambira pa 8 Januwale chaka chino. Malingana ndi chikalata chomwe atulutsa a nyumba ya malamulo, izi zikutanthauza kuti zokambiranazi zonse zatha. Mchikalatachi chatinso mtsogoleri wa dziko linoyo adzatsekulira msonkhano wa nyumbayi wachinambala 51 pa 14 Februwale chaka chino, komwenso kukhale kutsekulira kwa msonkhano wokambirana za dongosolo la zachuma chaka chino mpaka chaka chamawa. Bungwe losunga chakudya la National Food Reserve Agency NFRA lati lili ndi mapulani ogula chimanga chowonjezera chokwana matani pafupifupi 9,000 kuchokera mdziko la Tanzania. Mkulu wa bungweli a George Macheka anena izi pomwe komiti ya nyumba ya malamulo yoona za ulimi imayendera nkhokwe za bungweli mchigawo chakummwera. Malingana ndi a Macheka, NFRA ili ndi chimanga china kale mu nkhokwe zake ndipo linalandiranso ndalama zina zokwana 8 billion kwacha kuti ligule chimanga chowonjezera. Iwati apanga chiganizo chogula chimanga mdziko la Tanzania chifukwa mdziko la Tanzania makamaka mitengo kumeneko ndi yotsikirapo, kotero akufuna kugula chakudya chochuluka. Geoffrey Chinawa ali ndi ripoti. Bungwe la boma losunga chakudya la National Food Reserve Agency NFRA kudzera mwa mkulu wa bungweli a George Macheka lati lapanga chiganizo chogula chimanga mdziko la Tanzania chifukwa mitengo kumeneko ndi yotsikirapo, kotero akufuna kugula chakudya chochuluka. Tikuyembekeza kuti tigule chimanga china kuchokera ku mayiko akunja. Pakali panopo chimene chachitika choti chimanga kumalawi kuno ndi chochepa, number 1. Koma chachiwiri iso chachikulu kwambiri choti mitengo kwa omwe ali nacho yakwera kwambiri, ikudusa 1,200 per kilo. Nde mukaona pamenepo ndiyoti Malawi wakumudzi sangathe kukwanisa. Chifukwa choti ife tikagula chimanga, mitengo imene tikugulira ife nthawi zambiri imapangisa so kuti anzathu ogulisa mavenda azitchaja chimanga chawo mukwererapo pang'ono. Nde taona kuti pakali pano singathe kukwanisa kugula chimanga pa 1,200 per kilo. Kotero kuti tuganiza zoti tichiyitanise kuchokera ku Tanzania kuti chimanga chicha mamoti pa ndalama imene tili nayo tikanagula 6,000 metric tons tikagula Malawi momwe tikwanisa kugula 9,000 tikachigula chimanga. Mawu ake wachiwiri kwa pampando wa komiti Aulemu Chilapondwa ati ndokhutira ndi momwe bungwe la NFRA likuyendesera ntchito zake pofuna kuonesesa kuti mdziko muno muli chakudya chokwanira. Timadzaona nchakuti a NFRA kuti chimanga chimenechi chikwana, atiyankha kuti chimene chilipochi mwezi wa January February chikwana, komabe apatsidwanso ndalama kuti agule chimanga china. Ndiye ndasangalala kwambiri kuti a NFRA akugwira ntchito yabwino, akuganiza bwino, chifukwa chonena kuti aona kuti Malawi mokha muno chimanga sangachipeze mwina cha 20 billion kwacha, 20,000 metric tons sangachipeze. Ndiye chatisangalatsa nchakuti ayamba kale process yoti apeze ku kampani ina imene mapangaso imagwira ntchito ngati NFRA ya ku Tanzania, imene yoti iwagulitsa chimanga chija chidzafika kuno chili pa mtengo womverera kusiyana ndi kuti agule kuma traders amene akweza kwambiri. Amatiuza kunena kuti patakhala bwino chimangacho akagula ku Tanzania chikamadzafika kuno chidzafika chili pa 950. Tili nchikhulupirira kuti chikhozo dzakulitsanso kwa anthu pa mtengo wabwino. Zimenezi zimene ife timafuna tidziwe. Ponjezerapo, komiti yalangiza bungwe la NFRA kuti liganizirenso za mbewu zina osati chimanga chokha. Geoffrey Chinawa, MBC, Blantyre. Boma lapempha alimi kugwiritsa bwino ntchito mwayi omwe aupeza wafetereza wangongole kuchokera ku bungwe la National Economic Empowerment Fund NEF
chifukwa ndi omwe angathandize kuti dziko lino likhale ndi chakudya chokwanira. Nduna yofalitsa nkhani ya Moses Kunkuyo yanena izi ku Nanjiri m'boma la Lilongwe pamene bungwe la NIF likupitiriza kupereka fetereza kwa alimi. Zambiri mu ripoti ili. Nduna yofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu ati ndizokhumudwitsa kumva kuti alimi ena amagulitsa fetereza kwa mavenda akalandira kuchokera mapulogalamu osiyanasiyana aboma. Iwo ati izi zimabwerezetsa m'mbuyo masomphenya aboma othana ndi njala poti alimiwa ndi omwe ali ndi kuthekera kothetsa njala m'dziko muno polima zokwanira. Ntchito iyi ikuyenda bwino kwambiri chifukwa poyamba imayambidwa ngati yoyesera, koma tikaona mmene ayendera ponse kumene tayenda mmene agawidwira fetereza komanso ndalama kwa alimi aine ake akunenetsa kuti nkhani iyi ndimene timayembekezera. Chifukwa ndizoona kuti alimi awawa ali ndi minda ikuluikulu imene imangokhala kuyambira mmene mafamu club anasika. Pano akapatsidwa zipangizozi ndi kuti akutha kulima minda yayikulu chifukwa akatha zipangizo zimene apatsidwazi tsopano. Tsono langizo lathu ndilokuti zimenezi akatsire kumunda. Tayika njira zimene takhazikitsa zokuti tiwathandizire kuti afune asafune fetereza yapite kumunda. Polankhula ku Nanjiri pogawa feterezayo, nduna ya zamalonda a Sostin Gwengwe omwenso ndi phungu wa dera la Lilongwe Msonzi North anati zomwe akuchita abungwe la NIF zili ndi kuthekera kothandiza dziko lino kukhala ndi chimanga chochuluka choti dziko lino likhoza kugulitsa ku maiko ena makamaka ngati alimi agwiritse ntchito zipangizozi. Mukudziwa inu kuti Kamuzubanda anali ndi dongosolo limene amapereka ngongole ngati zimenezi za zipangizo za ulimi m'makalabu, ndipo zinatipangisa ife kukhala dziko limodzi lodziwika kwambiri pa dziko lapansi kuti timalima kwambiri ndipo timathandizira kugulitsa zakudya zathu ku maiko amene atiyandikiza komanso ena akutali. President athu Chakwera akufuna kubweretsanso that glory. Mkulu wa bungwe la NIF Humphrey Mjetseni ati ngakhale ntchitoyi idakali yambiri koma ntchito ikuyenda bwino, nawonso alimi akukondwera ndi mmene ntchitoyi ikuyendera. Anthu m'midzi ayilandira bwino kwambiri ntchitoyi. Mutha kuona mmene abwerera pano kudzatenga okha fetereza kumapita naye m'midzi mwawo muja. Moti enanso takhala tikuwapempha kuti fetereza wawo akachuluka kwambiri kukanengo kumene timakatenga fetereza kumapereka m'mamidzi akhoza kutumiza galimoto kuti idzathandizire kutenga fetereza winayo kuti zinthu zifulumire kwambiri tikumathirira mafuta. Izizinso anthu azilandira kwambiri chifukwa aliyense mmene kunja kukulili ndi mvula mmene yalimbikiriramu palibe amene angakondwere kuti katundu wake achedwe. Mfumu yayikulu Kalumbu ya mboma la Lilongwe yayamikira boma popereka ndalama ku bungwe la NIF zogwirira ntchitoyi. Iwo auza mafumu ndi adindo kuti aonetsetse kuti alimiwa agwiritsa ntchito bwino zipangizo zomwe alandira. Mafumu chonde teno ntese anthu athu amene atenga ngongole iyo ife tikhale ngati bwino ama inspector omayang'ana kuti kodawa fetereza uja atira kumene ndi ntchito yathu amafumu. Chifukwa anthu akakhala ndi njala kumudziko zimativuta, anthu amene amabweranso pagoma ife tangogona ali masiku atatu anayi ndi zimavuta kuyankha kwake. So ngati mfumu ine ndikuwapempha mafumu onse kunena kuti chonde tiye tionetsetse anthu athu amene atenga ngongole agwiritse ntchito pakhomo pawo athire adzakolole zambiri akadzatero kadzatani adzabweze ngongole mosavuta. Bungwe la NIF lakhala likugawa ngongole ya zipangizo za ulimi mzigawo zonse mdziko muno koposera mwezi umodzi tsopano, pomwe akufuna kufikira anthu okwana 400,000 ndi ngongole za zipangizozi. Yamikani Makanga, MBC Lilongwe. Bungwe loona zachisankho la Malawi Electoral Commission MEC layimitsa kaye kuyambiranso kwa ntchito yakalembera wa mukamundula wa voti yomwe imayembekezeka kuyambanso lero. Bungweli lati tsiku loyambiranso ntchitoyi alilengezabe mtsogolo muno. Muchikalata chomwe mkulu woona zofalitsa nkhani ku bungweli wasayinira Sangwani Mwafulirwa wati MEC imayembekezeka kuti anthu omwe amalize kulembera kalembera ku bungwe la National Registration Bureau azafanana ndi kalembera wa MEC, koma izi sizidachitike mpaka pano. Unduna wa maboma ang'ono umodzi ndi chikhalidwe walimbikitsa bungwe loona za umodzi ndi mtendere la Malawi Peace and Unity Commission kuchilimika pa ntchito zake mu miyezi yomwe yatsalayi pofuna kudzakhala ndi chisankho cha mtendere. Wachiwiri kwa nduna mu ndunawo a Joyce Chitsulo alankhula izi ku Lilongwe pomwe amakhazikitsa ndondomeko zakagwiridwe ntchito ka bungweli. Olive Phiri ali ndi ripoti. Ndondomeko za bungweli mwa zina ndi kufuna kudziwitsa anthu mdziko muno zopewa ziwawa ndi kupititsa patsogolo mtendere komanso kukhazikitsa ubale pakati pa bungweli ndi mabungwe ena. Wapampando wa bungweli Commissioner Mary Nkosi anati
kukhazikitsa ndondomekozi ndi kusonyeza chinthu chofunika pa nkhani yolimbikitsa umodzi ndi mtendere. Ankosi ati boma abwenza dziko lino pa chitukuko ndi mabungwe ena mdziko muno athandize bungweli pomwe likugwira ntchito yolondoloza zolinga za bungweli. Thandizo lalikulu makamaka ndi chuma nanga kuti tipite tikaonane ndi mafumu tikakambeza mtendere, zifunika transport, zifunika mayendedwe, ndiye komanso tikufunika kuti anthu adzimvetsetsa tikamati kodi kumanga mtendere ndi chani, umodzi ndi chani, ndiye zimenezi zimafunika ndithu chuma nthawi zonse kuti tifikire madera osiyanasiyana. Mawu ake wachiwiri kwa nduna ya zamaboma ang'ono a Joyce Chitsulo anati boma likuchilimika pa nkhani yoonetsetsa kuti Amalawi akukhala mwamtendere. Achitsulo kenako anati boma lipereka thandizo la ndalama ndi zinthu zina kuti bungweli likhazikike kulondoloza ndondomekozi. Zofunikira kuti commission imene ikangalike kwambiri patatsane miyezo yochepa kuti akuma election. Chimene tikufuna ndicho kuti kukhale zisankho za mtendere zopanda maphokoso zosononga dziko lathu. Ndezi kufunikirayo kuti ayambe pano kwa uzanthu. Sizimakhala bwino kuti mudzipanga vuto litachitika kale mwaononga kale ndi kumabwera koma pano pati yauziretu Amalawi. Mubuku lawo la ndondomeko yakagidwe ka ntchito yomwe iwo alivutsa lero anena kuti afikira Amalawi pafupi 90% amene ali akulu kuwauza uthenga wa mtendere komanso kufunika kwa umodzi mmene tikupita kuchisankho. Yemwe anayimira mkulu wa bungwe la United Nations mdziko muno a Shadrack Omo anati ndondomekozi zitsogolera bungweli kudziwika pakati pa Malawi komanso kupititsa patsogolo mtendere ndi umodzi. Bungwe la Malawi Peace and Unity Commission lakhazikitsa ndondomekozi pofuna kukwaniritsa ntchito yawo. Pakadali pano bungwe la UNDP lapereka galimoto ku bungweli kuti lithandizire pa ntchito yake yolimbikitsa umodzi ndi mtendere. Olive Phiri, MBC, Lilongwe. Nthambi zachitetezo za asilikali ndi apolisi zadzudzula zamtopola zomwe kuti zipani zina mabungwe komanso anthu ena akuchita zimene zili ndi kuthekera kodzetsa ziwawa mdziko muno. Kudzera muchikalata chomwe pamodzi nthambi ziwirizi zatulutsa, izo zati zakhala zikutsatira mchitidwe wa zipani zina mabungwe komanso anthu omwe akugwiritsa ntchito misonkhano komanso masamba mchezo pofuna kuyambitsa ziwawa kudzera mu zoyankhula zawo. Nthambizi zati mchitidwewo uli ndi kuthekera wobweretsa chisokonezo pamene dziko lino lili kusendera ku chisankho. Nthambi zachitetezozi zati Amalawi ali ndi ufulu okhala mopanda mantha ochokera ku ziwawa za ndale ndipo zachenjeza kuti kuchita izi ndi kuphwanya malamulo ndipo pali zilango zake, choncho anthu apewe kuchita izi. Mchitidwe umenewu ukuwika chitetezo cha dziko lino pa chiopsezo. Zadziwika ndithu makamaka pano pamene tikuyandikira zisankho za chaka cha 2025 kuti anthu ena akumapita m'misonkhano komanso kudzera pa social media kumatulutsa ndi kulankhula ndi Amalawi zinthu zobweretsa chisokonezo. Timafuna tiakumbutse anthu amenewa kuti kuchita zimenezi nkuphwanya malamulo a dziko lino ndipo zili ndi zotsatira zake zimene ndi milandu imene anthu amapatsidwa ma punishments. Komanso timafuna tiachenjeze Amalawi kuti asamatengeke pogwiritsidwa ntchito ndi anthu ngati amenewa. Ifeyo ngati ma institutions awiri amene timayang'ana za chitetezo tikufuna tiatsimikizire Amalawi kuti tikuchita china chilichonse chotheka kubweretsa mtendere mdziko muno, nkuonetsetsa kuti mulibe ziwawa za mtundu wina uliwonse makamaka zapandale ndipo Amalawi onse akhala otetezeka pamodzi ndi katundu wawo. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC ndipo masana wano muli ndine Mphatso Tebulo. Bwanji tionenso mitu yake. President Chakwera watseka zokambirana za nyumba ya malamulo ya makumi asanu 50 kuyambira pa 8 Januwale chaka chino. Bungwe losunga chakudya la National Food Reserve Agency NFRA lati ili ndi mapulani ogula chimanga chowonjezera chokwana matani pafupifupi 9,000 kuchokera mdziko la Tanzania. Ndipo chuma cha kampani za pamsika wa masheya chakwera kufika pa 9.3 trillion kwacha mchaka cha 2024. Takulandilaninso gawo lina la nkhani zathu. Dziko la Malawi labwerezanso
kulonjeza kuti lipitiriza kuthandiza dziko mwa dziko la Britain. Labwerezanso kulonjeza kuti lipitiriza kuthandiza dziko la Malawi kubwezeretsa zinthu mchimake potsatira namondwe wa Fred yemwe anaononga dziko lino mu March chaka cha 2023. Wachiwiri kwa kazembe wa dziko la Britain kuno ku Malawi, Olympia Wereko Brobe, wanena izi pomwe iye pamodzi ndi nthumwi za dziko la America komanso bungwe loona za ngozi zogwa mwadzidzidzi la Dotma anakayendera vanthu omwe anasamukira kwa ambenje m'boma la Nsanje. Mu Novemba chaka cha 2023 anthu ena okhala ku dera la Makhanga anasamukira ku mbenje m'bomali namondwe Fred ataononga dera lomwe amakhalalo. Boma la Scotland kudzera ku bungwe la Give Directly linathandiza mabanja pafupifupi 1000 ochokera mizi 23 kuti asamuke. Bungweli limapereka ndalama za pakati pa 300,000 kwacha mpaka 1.2 million kwacha pa banja lililonse kuti ziwathandizire kupeza malo okhala. Mawu ake, Brobe yemwenso ndi mkulu woona za ntchito zachitukuko za dziko la Britain kuno ku Malawi anayamikira dziko lino kamba koyesesa kulimbana ndi mavuto omwe anaza kamba kana namondweyo. Pamenepa Mai Brobe anati dziko lawo lipitirira kugwirana manja ndi dziko la Malawi pofuna kupeza njira zokhazikika zothandiza pakagwa ngozi zadzidzidzi monga mphepo ya mkuntho. Mawu ake, mfumu Kalonga ya ku dera la Tsopanolo inati ndiyokondwa kuti tsopano anthu ake akukhala mopanda mantha kamba kuti anasamukira ku mtunda. Komabe mfumuyi yapempha kufuna kwabwino kuti apitirizebe kuwathandiza. Ngakhale ife tunena kuti tikuvutika ndi njala koma mvulayi tichita kuyitana kuti ambuye ulondola ambuye masiku awiri ife tikhala ife tili pa mtunda situderanso ngawo. Ndi pempho langa kunena kuti iwo amene akumvaso amene ali mphepete mwa mazi asunthe ndithu. Naye mkulu wa bungwe la Dodma Commissioner Charles Kalemba wayamikira mabungwe osiyanasiyana kuphatikizapo dziko la Britain chifukwa chothandiza dziko lino pakagwa matsoka. Amatithandiza kukakhala njala. Ndiye tikunena kuti tithandize kukakhala njala nchinthu chabwino chifukwa kuti tili ndi njala. Koma kodi tingapange chani kuti njalayo tithane nayo kwa mthetete. So timakalangiza kuti pali maskimu ena amene takhazikitsa kuno ku Nsanje kumene anthu amene mabanja amene akugwira ntchito maskimu amenewo panopa sakudaliranso zinthu zolandira. Pomaliza pa ulendo wawo anthuwa anakayenderanso zitukuko zosiyanasiyana zomwe zikuchitika m'boma la Nsanje. Izi ndikuphatikizapo skimu ya Chimwalambanga yomwe ndi yayikulu mahekta 200 kwa mfumu yayikulu Malemya komwe analonjeza alimi pa sikimuyo kuti awathandiza kutukula sikimu yawo. Kenako nthumwizo zinakayenderanso ntchito yomanga njanji ya Maraka Bangula asanakayendere maboti opulumutsa anthu pa nthawi ya ngozi ku Nsanje komweko. Kuchokera kuno ku Nsanje ndine Charles Pensulo. Ndalama za kampani 16 zomwe zilipo msika wa masheya wa Malawi Stock Exchange MSE zakwera kufika pa 9.3 trillion kwacha chaka chatha kuchoka pa 5.9 trillion kwacha mu 2023. Izi ndi malingana ndi ripoti la pachaka lochokera ku msikawo. Justin Mkweo ali ndi ripoti. Malingana ndi ripoti ili, kukwera kwa ndalamazi ndikamba kuti mtengo wa masheya a kampani zosiyanasiyana unakweranso mchakachi. Mchakachi, mtengo wa masheya wa kampani iliyonse unakwera kupatulako kampani ya Press Corporation. Mwachisanzo, kampani ya Nico Holdings, mtengo wa sheya unakwera ndi 178.60%, pamene FTH Bank unakwera ndi 111.76%. FNB Capital Holdings yakhala yachitatu pakukwera mtengo wa masheya pamene yakwera ndi 76.19%, pamene National Bank of Malawi mtengo wake wa masheya unakwera ndi 64.77%, ndipo Standard Bank mtengo wake unakwera ndi 64.15%. Kampani yokhayo yomwe mtengo wa masheya unatsika ndi kampani ya Press Corporation PLC omwe mtengo unatsika ndi kuchosera 0.29%. Pofika Disemba chaka chino, kampani zinayi zinali zoti ndalama zawo ndi zoposa 1 trillion kwacha. Mwa kampanezi, National Bank ilipoyambirira ndi ndalama zokwana 1.6 trillion kwacha, pamene Standard Bank ili pachiwiri ndi ndalama zokwana 1.5 trillion kwacha. FNB Capital Holdings yomwe ili ndi First Capital Bank ku Malawi kuno ili pa nambala yachinayi ndi 1.3 trillion kwacha,
pamene FDH Bank ndi yomwe ili yachinayi pa 1.022 trillion kwacha. Mmodzi mwa akuluakulu ku Malawi Stock Exchange, Akelin Kondowe, ati kukwera kwa ndalama za kampanezi ndi kamba kuti masheya a kampanezi anakweranso mchakachi. Iwo ati izi zotanthauza kuti Amalawi apha kwacha pa msikawu mchaka chomwe changothachi. Akondowe ati ngakhale pali povuta kunena mmene tsogolo lingakhalire, koma msikawu ukuonetsa tsogolo lowala mu chaka cha 2025. Msika wa masheya wa Malawi Stock Exchange uli ndi kampani zokwana 11 ndipo mabanki ndi amene alipo ambiri. Justin Mkweu, MBC Blantyre. Konsolo ya mzinda wa Lilongwe ati kufuna ndalama zokwana 500 miliyoni kwacha zomwe zigwire ntchito yopepesa eni malo omwe akufuna kuyikapo mtaya watsopano. Akuluakulu a konsoloyi anena izi pamene amafotokozera komiti ya nyumba ya malamulo yoona zachilengedwe pa zomwe achita pofuna kusamutsa mtaya wa ku area 38 kupita mzinda wa Lilongwe. Zambiri mulipoti ili. Malo atsopano antayawa omwe ali mmodzi mwa Group Village Head Mtyoka kunalikule ndi okwana 30 hectares. Mmodzi mwa akuluakulu ku konsolo ya Lilongwe, Jolex Kantokoma, wati pamalowa pazakhala maenje akuluakulu otayamo zinyalala komanso makina opangira mphamvu za magetsi kuchokera ku zinyalala mwazina. Akantokoma apemphanso boma kuti lithandize konsoloyi ndi ndalama zogwirira ntchitoyi. Tinayesa kupeza support from OPC komanso a parliamentary committee amene tili nawo lerowa. Tinapemphaso kuti atithandize to lobby for funding kuti mwina ndondomeko yoyitani itheke. Zonsezo tinapanga tingodikira a feedback. Ndipo pa mpando wa komiti ya nyumba ya malamulo yoona zachilengedwe Awerani Chilenga ati ndi okonzeka kuthandiza konsolo ya Lilongwe kupeza ndalama zogwirira ntchitoyi. Ifeyo tili okonzeka kuwathandiza, ndiye ntchito yathu imeneyo. Ifeyo tipempha aphungu anzathu komanso sipokhapo tipemphaso anduna azachuma. Pakali pano anduna azachuma akupempha maganizo kwa anthu kuti kodi budget izakhale mwantundu wanji. Ife ngati komiti titenga maganizo amene wati alemberaso tikapasa kuti ife tili ndi maganizo oti mtaya umene uja uchoke kumene kuja ubwere kunoko. Akufuna 500 miliyoni yoyambira kenaka ndalama zina zifuna msogolo muno apase ndalama imene ntchito imene ife tiyigwira tiyathandiza asiti. Konsolo ya mzinda wa Lilongwe yauzanso MBC kuti ali ndi dongosolo lofuna kumanga malo ochezera pamalo omwe pali mtaya padakali pano ku area 38 ndondomeko zonse zosamutsa mtayawu zikatheka. Trust Office, MBC Lilongwe. Munkhani za masewero, mmodzi mwa akuluakulu a timu ya Ekhaya William Mpinganjira ati maloto awo osewera mu TNM Super League akwaniritsidwa mwachangu kusiyana ndi momwe iwo ankaganizira. Dzulo timuyi yadzigulira malo mu Super League itatenga ukatswiri wa ligi ya chigawo chakumwera pogonjetsa Nyambadwe United ndi zigoli ziwiri kwa du. Izi zachitika pomwe timuyi yasewera zaka ziwiri zokha mu ligi ya mchigawochi zomwe Ampinganjira ati sanayembekezere. Aine ndinosanga kwambiri chifukwa chokuti isaname imene season imayamba sikuti timayembekezera kuti tingawine ligi imeneyi. Tinkangota timu yathu yapangidwa promote tione kuti tilimbe tisavutike tingwesa kuzafika second round. Nde ndinochisangalo kwambiri kuti tazafika pamene papa ndithu. Zomwe timapanga zija timafuna kuti anthu aiziwe kuti timu iyi mukuona mmene kulili masapota yamba kubwera okha. Mmene timachoka ku division 1 tinali masapota ochepa koma pano pa ndi mpira omwe timapanga komanso organization yathu zimathandiza kuti timu iziyenda bwino. Ma player azikuyenda bwino akusangalala, makochi ali bwino. Nde zonse zija timayesesa kuti tibwerese awareness mukumbuya amene nkapanga pa launch paja. Zomwe tinkalina nzokuti tufuna anthu aziwe kuti timu ikuchokera kuti ndipo ikupita kuti. Ndi zomwe tikukamba ziji tinakamba pa tsiku chazo kuone ngati zikutheka so pano pa lero ndi tafika ku Super League. Ndimene maplan athu alili sitimayembekezera kuti tilowa chaka chinochi. Koma basi ambuye ndi kuti atani atikonda kuti zatheka basi kuti chaka chinochi. Makochi watunena kuti TNT mwina 2 years tikusewera kuno kuti tikafike koma ayi ndithu maplayer athuwa sanafune kuti adikire akuonesa kuti iwo akufuna akasewere kumeneko ndipo akasewera ndithu asewera mpira wabwino kwa basi mmene mukuonera timu yathu imamenya mpira wenu wapansi wopasikana wabwino
nde ndinosangalala kwambiri kuti zatheka ndithu. Ndi nkhani imeneyo tafika pa mtsiriziro pa nkhani zathu masana wano, koma tisanasiyane nayenso mitu yake. President Chakwera watseka zokambirana za nyumba ya malamulo ya makumi asanu 50 kuyambira pa 8 Januwale chaka chino. Bungwe losunga chakudya la National Food Reserve Agency NFRA lati ili ndi mapulani ogula chimanga chowonjezera chokwana matani pafupifupi 9,000 kuchokera mdziko la Tanzania. Ndipo chuma cha kampani za pamsika wa masheya chakwera kufika pa 9.3 trillion kwacha mchaka cha 2024. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Mphatso Tebulo, mwakoma nonse.